Hello, Papagay. How are you doing, sir? Hi. Yeah, here is Starbucks. Thank you so much. Okay. Where are you from? From Turkey. Okay. Thank you. Okay, thank you. Order again. Evet. Yine dünyadaki en büyük Starbucks'lardan birisinin içindeyiz. Hem üretim hem kavurma hepsi var. Makineler canlı çalışıyorlar. Yukarıdan da taşınıyor. Thank you so much.